noh , joonepõhiselt või noh , ma olen alati olnud pigem joonistaja , kuigi ma praegu õpin küll maali , aga enne seda ka illustratsioon sai selle läbi valitud . et joonistamine on kuidagi alati olnud väga hingelähedane ja noh , erinevad joonekäsitlused , läbi mille saab vormi kujutada . et see praegune graafika vormikujutus tuli ka siis mõned aastad tagasi , et ega kui ma esimest korda linooli proovisin , siis oli täpselt samasugune selline tasapinnaline jah , tasapinnaline mingite lõigete tegemine , mis ei anna tegelikult mingit nagu vormi või struktuuri edasi . Ja siis ma kunagi Halles nägin ühte kunstnikku , kes esimest korda käsitles siis seda nagu täiesti erispäraselt , siis ma sain aru , mida kõike saab tegelikult joone läbi kujutada , ehk siis see optika , mis sealt just esile tuleb , et ainult siis musta-valgega niivõrd primaalselt , nagu ta on , et seda valgust ja vormi edasi anda , et see on , ja see on siiamaani kuidagi hästi paeluvaks jäänud mulle . Ta on hästi lihtne tehnika , noh , olemuselt , sa võtad noa ja hakkad graveerima kõik , mis sa välja lõikad , jääb valgeks või ei trüki . et loomult on ta äärmiselt lihtne , teda on ka lihtne trükkida võrreldes nagu mingite sügavtrükitehnikatega , noh , mis just nagu teebki minu jaoks ta nagu hästi nagu paeluvaks , sest ta ei ole kunagi olnud selline prestiižne tehnika nagu võib-olla mingit muud just noh , sügavtrükis näiteks , et aga , ja noh , juba materjali enda loomu poolest , aga just see , mida sa saad millegi äärmiselt lihtsaga nagu kuidagi ajada väga keeruliseks ja mitmekülgseks või tahuliseks kuidagi , et see on siiamaani paeluv , ta on materjalilt pehme , voolav , või mitte voolav , aga ta on tunduvalt näiteks andestavam ka kätele , kui on minu jaoks puulõige , et mis jällegi noh , tehniliselt minu arust ta on väga nõudlik samamoodi , aga linoolis võib-olla seda mängulisust on minu jaoks rohkem . minu jaoks nagu inimene oma vormilt on tegelikult äärmiselt hea kujutlusviis , noh , ma kunagi ei kujuta küll nägusid , kui on tähele juba pandud , et noh , nägu on , inimesed alati on õppinud kuidagi miimikaga ennast kontrollima võib-olla , siis keha on see , mis ei valeta , inimene nagu vorm figuraalselt on hästi keeruline vorm , ma nüüd ei ütleks , et loodus seda ei oleks või mingid muud sellised vormid , aga inimene struktuurilt on hästi keeruline . ja noh , kuna minu joon on alati olnud niisugune hästi voolav ja dünaamiline , siis inimest kujutada noh , see ei ole mul siiamaani ammendanud , ehk siis ma leian , et läbi selle ma saan tegelikult kujutada ka erinevaid emotsioone , tajusid , mis tegelikult võib-olla nii otseselt ei annagi mingit sellist seisukohta , aga ta tekitab mingisuguse taju või aistingu sellest . graafik on läbi aegade olnud noh , täiesti arusaadavatel põhjustel niisugune väikseformaadiline , nii et ta mahub pressi alla ja ta on tiražeeritav . et noh , praegusel hetkel meediaajastul meil on niivõrd palju võimalusi erinevaid trükitehnikateks , see noh , ma ei näe seal enam mõtet , võib-olla ma tahtsingi siinkohal just tuua välja , või noh , ma teen ka väikseid tiraaže , aga noh , mitte kunagi ma ei lähe nagu mingit ulmelisteks numbriteks sellega , aga ma tahtsin just võib-olla välja tuua seda , et kuidas graafikaga on võimalik minna väga monumentaalseks , et ta ei pea olema väikseformaadiline , tiražeeritav , vaid ta võib olla ainueksemplaridena ja väga suureformaadiline teos , väga mänguline , plaat ise juba oma vormilt on hästi noh , pael võib oma reljeefsusega , samas graafika ise on alati selline ta on alati refleksioon , ta on peegeldus , ta ei ole tegelikult see , mille kallal sa oled nokitsenud niivõrd kaua , noh väikse formaadi puhul võib-olla sa , kui sa keerad selle pildi , peegelpilti juba eelnevalt ja sa kogu aeg töötad sellega niipidi , teades , et see asi läheb pärast õigeks , siis jaa , aga selle puhul mul on üsnagi nagu jah , sest noh , vabas vormis , eks ole , seda asja teinud , ma ei kavandanud seda pilti otsast lõpuni valmis , ehk siis tegelikult ma ei teadnud , mis tuleb see nagu lõpptulemus . et ja tänu sellele , noh , kui nüüd võtta see nagu tervikteos , kuhu nagu
kus on figuraalselt nagu kompositsioon hakkab omaette tööle nagu üsnagi nagu pingeliselt, siis need fragmendid, mis on tegelikult projektsioonid või peegeldused sellest tervikaistingust, hakkavad omamoodi oma mingi täiesti teist elu, täiesti teist konteksti ja kuidas nad oma vahel hakkavad koos kõlama ja mängima, kus nad annavad mõtestusi isegi nagu täiesti abstraktsete vormidena, kui nad on sellised väiksed fragmendid sellest tervikust, siis nad töötavad täiesti oma ette. Nad ei ole enam see teos, mis on see tervikasi.